Spasi Bože narod Tvoj, blagoslovi nasleđe Tvoje, posjeti svet svoj milošću i dobrotom i ukrepi moć hrišćana pravoslavnih i nispošli na milosti svoje bogate. Molitvama se prečiste Vladičice naše Bogorodice i prisno Djeve Marije, silom časnog i životvornog krsta, zastupništvom časnih nebeskih sila bestelesnih, časnog i slavnog proroka, preteče i krstitelja Jovana, svetih slavnih i svehvalnih apostola, svetih otaca naših i velikih vaseljenskih učitelja i svetitelja, Vasilija Velikoga, Grigorija Bogoslova i Jovana Zlatoustoga, svetih otaca naših Atanasija i Kirila, Patrijara Aleksandrijskih, svetog oca našeg Nikolaja, arhijepiskopa Mirlikijskoga čudotvorca, svetih ravnoapostolnih Metodija i Kirila, učitelja slovenskih, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja, Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija Ostroškog i Petra Cetinskog, svetih slavnih dobropobednih mučenika, prepodobnih i bogonosnih otaca naših, svetih pravednih bogotaca Joakime i Jane, svetog velikomučenika kralja Stefana Dečanskog i svih svetih. Molimo te, mnogo milostivi Gospode, usliši nas grešne, koji ti se molimo, i pomiluj nas. Milošću i dobrotom i čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa svesvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se, usliši i pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za sve blagočestive i pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za preosvećenog episkopa našeg Artemije i za svu Hristu braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za igumana ove svete obitelji visokoprepodobnog oca našeg Teodosija i za svo u Hristu bratstvo njegovo, za milo, život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da ova sveta obitelj, svaka obitelj, svaki grad i zemlja budu sačuvani od gladi, pomora, zemljotresa, potopa, požara, pokolja, najezde tuđinaca i međusobnog rata, i da blagi čovekoljubivi Bog bude milostiv i predusretljiv, da odvrati svaki gnev upere na nas i izbavi nas od bliske i pravedne svoje pretnje i da nas pomiluje. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo da Gospod Bog usliši glas moljenja nas grešnih i da nas pomiluje. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Usliši nas, Bože spasitelju naš, nadu svih krajeva zemlje i onih na moru daleko. I milostiv, milostiv budi, Vladiko, nama grešnima, i pomiluj nas, jer si milostiv i čovekoljubiv Bog, i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i